Mwancho mworigereria Ogetembe TV kurwando nsiaso goto kuru hasiri tukerigarie sabato rituko lya gatano na gatatu asomutinye go kabere mwako yigabu ikiri bubere 25 karibu sana manganya ariko bagako enekiwa asema mbiare ngentambe kuru ase chinsemo orogongo rogusi county ya Kisii ne county ya Nyamira na boigo chi county chonse 45 na ibere inchini konkoro kwa Clinton Ndigi Abigail Nyanchama kuru ase studio ya kabere na boigo Wilfred Matundra amona Lucas Mugaka kuru mega ye kamera kwa enekia chibi changu cha chira senchirengia Karanso ikobe na into ikomo ilo tokomanye onsi ase MSA yekionga chinsa ibira senchire wikiran. Karibu sana. Mwancho murigeria bone kionga chinsa ibere togochaga kurwa sense moye sublocation ya Matiako hiyo kutoka se ward ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii ase kirianda kane kyanyara ko bageko ene kiwasa banya Kenyoro bense meyo banyara ko babako ene kya ogo cherwa ne ubusogo cherwa no gwito kumusawa yomo gwika gosiro bugima bwaye uyo okageira ko ba omoibi ebwetu kurwa se chinse mecho kolengana na bamenye chinse mecho niko bano banyara ko babatebanigo oboibi bwabere boko enekiwa asobonge asama tukabwangwega abono nigo bairire egetambo kirekyo kiyo konyara ko babako mochero uyo nyara ko bakagotoka kaibete chimbori ase chintunda chinyinge muri kitodipo nasanya na sangane gati ya bari baikira na senseme yo asage kore kyo kenekiwa nabono twarige ne robot riga senchira yo baikira Omusaye w'emyaka 34 asiride Josephat Ongubo kurwa se Kenyoro kya Bonkurabi yugotoka imesa blockation ya Matiake ward ya Bogusero niga kageire kobo moibi chinga kibona omerana na makweli aye kabwate chimbo libere usangana tato mwabo niga kwerera ayaiga asama leta ankor kusama limose obumbo niga igase Matiaka orabo Bonkura omwana one noyon negimbuli kwan njikulinga guja nyumbu na kwa ndi muchono mugeme nyimbuli nyumbe kwan na takati ambuli yani na jimbuli dino chinjo ataya nyenjo anjo yakini mbune nyumba kwan akage mani kwan ene yan imani yan obo mbot nakingo kwan mongno ngeke sakali na ruo na mnyoka jimbero kuligyo mabye Kenyoro koma tembo jimbali nyomba na mwe nyomba itingo uranji kwika na ruo ma baliwaza banya kene jimbali uletira maji nyomba abu ne chale kwa na atibete ndagera jimbali amo ne manual nonyana babuno moiboli ni gatemire komokurero mu muroyo iga asebire bitambe amede skuru amasomeri miro bagandi kando ugundi ngaki yabetenge acha kanjo kati skuru chana ati munda ite mali akawezi ndi akasira kana ataka obukarakalia boku wende yabande asekani kama ngano moibuli kuna atembe sana kubwata ngabwata banganyora otire obire pipi yabande ili akabire akaimoka kanda bogere mateka akawata ngobeano na bana bande ba just mbujiwete akawata kaira akawata kasibu ngaronera ngagenda akasibu siku akalatu kwaiga akabe kunza katawo tikiro boy gusanga n'umugambi bworogongorwe aseleta Mr. Ombati nigo bana bagako gikeria egekora gyo kwirira chiko asamaoko mangana ya igakora getana mai bari ngaba ungeto boy mkono ya lakini umoibi kera bwatirwa goitwa ya yakor ako irwa serichi chiko igori tangani akora kenekia yo boibi mbolibia neke mugakora nekia komentana ywe abaiboli boigo nigo baboliwe kosemia abana babo no boigo kubaigeria chimbwa chingiya abaiboli wanira abana bayi ira abane kanisa abana murana abaiseke aseta iyo nyasoreri kirangane eliogere yo kurwari burwere bonde bwense ekegorie gekebono nigo baboliwe we atanana ne chisabu na boigo wetanga kurwa sebi nyunga byogotindia abana ari tuiborete yari de uno mwana moke chembwa sema kasamana tano nana kubata kintu kya mundu aikiri yake onye mumanyete ni amate yao tari morunge ire report ya sesereka richi kondiro ororo
rikugambia abantu batari abarungi aseke gorie kegeke twabere tubwata abana tukubakwanira tibari koigwa oyo tari koigwa orio narete tabie ye konyore butambe tigarera akoraki tigarera arore nonya yaba pati mbaya moibite takeirio itwa lakini bono pati mbaya tikware gutangaraia nje timbwati mangana mange oyo na ya manyora chinga kechibo igo mugambini gabwatoka egekurire getindi abantu bonsi pi batigoko boko butambe batigeki boko butambe sika enibo ye amate yao unosigete yao kuripoti ligataseni kiao kia gatembe kuruiga sekenyoro kia bonkura bora bubi egotoke sublocation ya Matioke wodi ya Bogusero ilitirane inkoro kwa Dipon Asanya egakore kyogo ichani ago mwanchumo ligeria mbia mano morikito Dipon Asanya so gutumanya senchira yubo ikerano togoskabosio ritukori rero nigo abarari kurwa segetaseni kiga kia Getembe Television Network kubwatrana amo ne company ya Zuk abanyara ko baba kohenekia ogosangirekana amo nabegenwa bekanisa ya Adventista ya chirenta amo chikanisa gweta nikianda ase e district ya Nyaguta moigo yo bugo sasima onekiwa segetiye secondary ya Nyaguta yo kutoka ase wodi ya Kyogoro bunge ya Nyaribari chacha se county ya Kisii nigo bono abarai au banyara ko baba gwikirana bunenchiremo yo gochengera nyagosira Helda Israel Monyoro hoyo nyarako bakagosiria obugima bwaye abarari kurwa segetaseni kigaba kurwa mona mukate enoko yuboigo okorenta umurubiro yo oseseni gwa esabato hoyo nyarako bagokwanikwe masemo asegetaseni kiga menye bechinseme cyo nabiga bego bekanise yo nigo bagokera obokoreri bwari bwa Helda Monyoro hoyo nyara Israel hoyo nyarako bakagosira obugima bwaye asibono batebire necingaki abarai bande asechikanisa babanyarako bakubwatia echimbwa che umurayo nyako bakagosira obugima bwaye asokonyora na gochengera bokoreri bwa Nyagosira omulisia Israel Moronyo yosire obugema bwaye kare myaka emiemo n'etano nebere irombe yabararia kurwa segetaseni kya Getembe bakoragwa na mukate Enoch Geoffrey Onsarigo Ruth Kemunto egati yabanda bange Jumamosi yitariki isa na isato nigo bakorera litukulia ba segeti yeskuru ya secondary ya Nyaguta Miye wodi ya Kyogoro ase bunge ya Nyaribari chache miye county ya Kisii. Tule live kwa isani kubwa kuna Getembe read and television inse yobora yobonene dwa wa isani ambao ni Zuku satellite. Abege no baiga bekanisa yiga Adventista akurwa chikanisa wetani kianda ase district ya Nyaguta litukulia lero ni kubaigo benyorera libaga asokokorwa ko murobolio osenigwa sabato kurwa sense meiga nichinga kicho banyora obokoreri bumulisia Nyagosira Moronyo nganiga nchete matera na ndari ngo ba inspired noko soma rengo soma kwe pipilia mona nene bali mu manyete mumaetenga na bare ngo some pire paka bono bune mwakoyo reteiga atari gotumia birore twatagete esabate koru no bochenu bwayo busera bwaye amangana ndi ara bwati mambia egere te final chani yo mugaka te pario ceremony era koru mambia on Sunday 9th and still ego chakokolerwa segetie keiga kia Nyaguta Secondary School. Chingaki chugosira kwayo muliso iga nigo kwanyaso kiriogotera ukukonye gotaraera. Chingaki cho abamenyi bensemiga banyora libaga liogotererwa. Bunencheremo oigo yokomunyura. Mirobelio engabuniga yego kurwa semige au masemo hasegetaseni kya Getembe nige gogoikira gwetera hasogotwara emetambe miya yekerero na rero litukuligima omurobeliga nigo lenge masemo hase TV ya Getembe gwetera chi satellite cha Zuku echabo batani kurwa Zuku satellite basegeta na kubolia abamenyi kurwa sechinsemo au kwenyorere yabo aseli golirise bunenchiremo yokugendera konyora chibicha chinyanzu kitali kubutoka So from Zuku company ni gotobwate chidish amoneti decoder ekero tobwate full kit ni gotokon 3500 nekero korigereri ni gokonyora nga ase Zuku edish ni ge contentia decoder yaye
remote yaye nerororo HDMI buna tomanyete HDMI nigo chigotokonya gotorentera chibicha chire clear ase TV yaito kwanyora ng'e TV kwa void terigo koro kichi scratch goseme chere buna togoteba ntobwate kebo ya 20 meters ntobwate LNB inasa enkogo konyere nero asamangana ye network ne signal yaito nigere strong asa mariganio yumoyega wa matanga bokomwania omulisia monyoro nikobono basabire omonguru abe komoyo ya saga ya Ngorobaterega taseni kiagatembe kurega nyaguta imeye ward ya Kiogoro ase bonge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii retere ngoro kwa Daniel Ontiri Ndemano murikito Daniel Ontiri no roboti rwa senjira yobo ikirano kurase county ya Kisii mwancho murigere bono togoso ase county ya Nyamira asomurikito Fatgad Gisemba anyara ko baga ko koleta ya bena ase bunge ya West Mugirango ili kurigereria enchira yoborendi buna bogendrete kwane kiwana gotingingwa ase chinsemecho ase eamate yomongna Mary Omwanza kurwa ase kenyoro kya kyanya bongereke gotoka ase bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira banyara ko bagwesoke na kwimurunganeria okoborwa koborendi okukwabero go kwane kiwa ase chinsemecho ase banyara ko babagosiria etugo naboigo chindagera chia mugondo kubwatika nebikore byo bigandate comment kana ase nsemo yende ase nsemo ya kebirigo nigo bono omusubati oyomo anyareko bakagwesokia na gukwandra ari bagweterane mono abasubati bakora bonchuri ase ichireyo ya kebirigo ase oyo manyareko bagakorera hegakore kikiana gatigo kitariki 5 nemo chumuti onyigo kabere omwako yiga mayega yegati abantu bataramanyo gwikira boniga banyareko baba kumusagana gakorwa ichiro bunenchiremo yokomochera na kumura enibo yaye roboti rwa senchire bwikirana nase enga yomongina Mary Omwanza oyore mamo mwabo omusasiroti bwekerisia gya Catholic Father Dennis Omwanza kurwase kenyoro kya Kyanyabongere imeye bunge ya West Mugirango abwase obuibi naboigo obusaria ao bwabeire bogokorekana ase chintunda 10 bono yetera nengoro ku Caroline Omwanza aiga nonka Pangeria baby ababere bagotoibere ngakiyere ntambe mono. Oli basi omate gosota oroche ngame pinto kabwate kende agatagete kurwa se family. Tigacha mugaso ikoro atotebi tokonye ntokerega nega totigane nayi. Hege kore kya bwanko mono no gwitirwa embori yabo naboigo okwiberwa chimpata no monto patamanyiti obotuko bugokera Jumaine yarenge chitariki inye omutieni oyo okabere. Aiga na inka yane nabeire ngo cyandika amatuka mangi sana asogwe byogoiga bantu bakiti aiga bone gusariye ibintu bantimeti na ninje bara ko ngenta osena kibarengererati bano kuja ku ngente emboli kutiganse igo ekwaro kimna ninje batagite bakamenya ko ngente emboli bakaira bakatigenze embolinse bakaira chimbata ase egekore kende no monjoreria Mata Ondieki manyikaine bunaza mjoi kurwaze chiro ya kebirigo oyenere ochererwa weika kourwa enibo yaje ensa eyemo ya butuko chitariki 5 nemo omotieni oyo okabere basiekire eduka yaje ingana abantu beyamate yaje batigeretwe chinkoma abamuraba ababare sejeri go barenga abantu around 4-5 My sister wenega sababu chia compound imeiga ali umontaru ndukete akamwaka akamuchi insai kunyaranja na igo ile gali kiri horo ko moise hane kerni ko ore gali me wangu kuchikuli chia compound iga ngama koraba nda ba wontu kana yani ngama kone ke ngieke ono ali umogali ni asuri utangana kosoka bantena mamio sishuke ndibona kwana kondaga ke gali kabere pakanga unga ya kubona iga neli sasiri ya kama sasiri ya kungalita ati mondra wana ki lakini to huko twesi aba barabu bakura lakini yanja toke yande bono na toro zento to liyo alita saga tego chiabu uchi bana to chitu kwa ndanje retwaru tukaganda twajiboncho kana na skate school ibara tukajibasoke lami abiri kuna ni na lero rende kyagara kran ko nyara 2021 mutinyo kabere na yende tariki 8 aromba ngata tekni are ba soete ina nyote ba soete nyumba kitu saa 3 watu aragere kutunga wana pare kitchen ni ba kuna musio bakapene ku kitchen ba kitchen sitting ni ngaka to tore dugu na kwa news kwenekia ebikorwa ebiga byokoborwa koborendi no mutureti bwekenyoro kya Kyanyabongere
njenje misi umwanza kimanga ilinda bakondoke liso ituleti Kenya wangare ama yani umungi no yonete rikindi bodu butambe na indi na njinare naja na twanyora matoka akoriki airirwe na asumbugite asubuya umugambi ngote bingoja twate y'umugambi gikete kintu kya obisi ama yani na asumbugite twale ko gayo asukugania twanyora security. Ensemo y'abamenyi nigo batebire chigosori chinyinge chia korondo naboigo oborebi obonge bore asomujoyo okebirigo nabyo endake bikogera okomentekana okonene kwebikorwa ebyo mono korone kenyoreke yitonke bwate shida security erense sai ekiano sakolire kenyoreke na kikyo kakabwata marwa yorinde mbigwate marwa bono moibe na bago tatambere na marwa aija okorobosari bibia bako bakone bichane bik bianjire kerase ngorondo bisikorigeri bichane bikana bianjire bikonywa marwando si asogweta chipara abagambimba maetengo barora batari ngambari ko barora serikali ne maeta askorondo chigwa kukuluma bakamaragoba abanta abo ko bori kwane noko ngai bakorusi chibesa bagwakera korondo litukurigima batari kogende gasi inki abantu abo batabwatirigwa ngasi kibago kora banyora chibesa bachigochiesera korondo ose bachigochiesera amachando ose bantu no bagochiesa korondo mugaso gotuko bacha koibera abantu kubwatikana nayo nigo omo MCA bwe wodi eyo ya Bunyamatuta omoske Julius Matwere agikeirie ebikorwa ebyo ase echiro eyo ya Kebirigo tubwate mechande menge twakire gotema gukurira abasikari baitu twakire gotema gukurira county government yaitu nga yanje etokorera emirimo akonye chireria lakini ni kama county government haisikii chingaki echecho nigo omobunge o West Mugirango muske Steven Mugaka nere abwatukire obosemia oboiga kubwatikana nebikorwa ebyo gakitetoka ngori okokora mangana yo no tuikaranste komoga tetoka na bana bakora mangana yo na bumbu oyo tuikaranste komoga mpwere torogororo kani abana baitu bachemora okoiga nakwo ogosaba kwa bamenyi abaiga bunanigo oborendi bobwenerete gutingigwa asaya hingo reporter ya Getembe kurwa sekenyoreke iga kya Nyabongere yegotoka imeye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeffat Gadi Gisemba Bemano Murikito Fatgad Gisemba na roboti rwa senchira yobo iken kurwa se county ya Nyamira tokore na se county ya Kisii mwanchu murigeria mega yoko ba se Getambe batabwati chinchira choko gendaria ase amagimabo nigo bono abamenyi kurwa se kenyoro kya Manyansi imeye wodi ya Monyere bunge ya Kitutu chache North se county ya Kisii banyara chikoba konya barabo banyana kwegendaria asense moyo gusira na chisemi emeyega nabo igo bonchoria amono boremi bagukwana nigetasinikiga kya Getembe no mutendio bo Richard Makori nigo bono banyara ko bagoteba inegati yemirobirire asomo chaka no bogocha kwane kyabuna sama tukaribosio mbachikonyana ko bakwegendaria nago kinania senchira irengia unago tumanyo muri kito Daniel ntiri Asege Getambe abamenyi kurwa sensemo ya Manyansi imeye wodi ya Monyero ase bunge ya Kitutu chache North etibanya kwenyoramo asogosanga ekerengekemo na gukonya na kibugima amaga yo kweroberia abamenyi bensemiga nigoli tukolia lero balenge ne kibakogokera niyenko bwatekana no gochakigwa kwa Manyansi Universal Welfare Association ekyo abamenyi bensemiga bachakia litukolia lero wetraso kubwaterana bakoragwa na Richard Makori Steven Abuga Mosiara egati yabanda bange egikundi abachakia bene bali ne kirenga kyo kugendera gosirena na monasi chisemi asama bebo igo weikanange wetraso gosegetana bunencheremo yogosirio botaka tokarabano ntoko muri community gato bogere ni chanda twensi na bantabamo ntatu manyo ya kirani gete twensi bito bogere ni chanda yeto tuekonye tuika chibesa china ntwaga nema kongonsi ato bwato na education amangana we monto motaka omwana go school pi bakotiye school wa college katete nsingiri barwa ina ko sini certificate no nyanki se polytechnic singiri barwa ina ko tana bise to 100 eri barwa chatoka mwana wende school ene jo agache kinyoru yeto na tokine pamoja una bantabamo ukwana chinga kecho abamenya baiga nigo bago kirege tambo kirekeiga
na gutebuna ikiga ni gikundi kirengete koretwo bumwe ase baene kebuna babekire chitabauti cha bensemo na nyinchiria cha gisiasa ubune ncheremo yokoene kebuna basiranire twatebigwe kere omochio tware litoke tiro bantu bwate gusiri itobu abangina ntorara esikeli tosimekeli nawo tosimeke chinsaga esuguma tosimeke gali nonyenge sona sukunyuma se ng'ombe korara emote wesuguma gokwamo egetungu lero nebite bibere 10 osimeke egetungu ebitenga 5 byaletere 200 Mungu sabenga kie tubwaterane tokore omokia kigende nakyo kimukiguru no nebirogo eke tukwantu asangimba gorete birogo byatokone njebweka nago kire kyere ngicha abantu baitikiro muitoyo ntuchikogenderie kinyureke gitu na ndi ntuchikukura emechande yitoko batokonyora sebinyura basegetwa bwegokwebwaterania hasi chinchira ao chokwanyorere ng'eria egati abo gokoro burimi obonchoria na yenda mange eriwe kinya nechinga kecho barukoboria gocha sabarai kurwase county ya Kisii ne county ya Nyamira wose yokoboko na kubasira elio konyore bintu baganetie kwegendereria asoko konye kinyureke ntuganetie intwe ntuganetie birogo dibaga agokomboa ebese twamwaire birogo ebi twamwana ebese iwo konyoronga twakonyire family iyo asara nene muno kubwa Ngurubadirega seni kiagetembe kureiga manyansi meye bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii leterene ngurukuo Daniel Ontiri Memono murikito Daniel Ontiri no roboti urukurwa ase bunge ya Kitutu chache North nega koreki mwancho murigeria kero ya mate naboiga bamenye bechinseme chone chisemo chinde abago chamo kwane kyanku bwatra na bare gosirana kema gendro no kuikaragwo no tukiro mutimoko omokega ase studio ya kabere toskare kuna turase kyonga chinse birensemo ya kabere togendere kwemanya Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni kubarareria free surgical camp tariki sanwe tariki 14 cy'umutinyi gukabere omukwega asenya gitari yo ya Christa Marian baria babwate omochanda buna oenius soft tissue swelling buna bono lipomas goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers anal rectal cases buna bono hemorrhoids anal fissures na fistula inano inchu nechishiringi chimibere choka buna registration fee bali mubwatesha ngwanchirwere litkelyo abantu mbali kigwe asumurubelyo sha batari gwakaniko kindi gyonsi onye kurumugaka ubate myaka 45 gukiguru inchorengege kogerana bira toke prostate cancer yatulire asumubero samange bakresimi asa 0720266999 Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Karibu sana mwanjo murigeria sensemega ya kabere biyamana soko gandra gusangana intwe nabono togosika bosio muraibu ensi ya Kenya Muske William Ruto iboigoro muraibu kyombekerigia East African Community naboigo Mheshimiwa Nelson Mnangagwa huyoro muraibu ensi ya Zimbabwe naboigo muraibu kyombekerigia South Africa Development Community SADC ni goritkoria lero banekia okumirana ase ensi ya Tanzania asensemo ya Arusha bune nchiremo yogosanga korigia ukwandra igoro yechibura buru naboigo chisegi echo chigandrate kwanekiwa asensemo yenseria ya DRC Congo asumuraibu ense Muske William Ruto anyariko bagako roko boria sababu watani bonsi ase enseria ya DRC abakurogwamo na ababisa ba KDF naboigo ekiombe kirikia babego kya M23 kwanekia bunango keyabare usengo ikiyabare omwerio chisege chigandate kwanekiwa sensemo yo kore ntoboto eru omorembe abego kwanekia buna chinsemo chonsibere nchichiko kwana ase nchirengia enseme yo na barabanyori bakario kwegandaria samagimabo. Equally important, I appreciate the efforts made by the two regions through their respective communities to mobilize with urgency and convene separate extraordinary summits in order to deliberate on the concerning security situation in the Democratic Republic of Congo.
Excellencies, together, we find ourselves standing face to face with a grave and protracted security, diplomatic, and humanitarian crisis in DRC, a situation that demands our immediate, collective, and sustained attention. The East region of DRC has been engulfed in a devastating conflict for over 2 decades now, and this tragedy has claimed thousands of lives, displaced countless civilians, inflicted unbearable suffering and loss, and set back the development momentum of one of the most promising countries in the world. The recent escalation of hostilities in Goma and the surrounding areas is a stark reminder of the increasing fragility the situation presents, and that only collective action to facilitate a negotiated solution will offer relief. Today, we join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Specifically, we stand together to call on all parties to actualize the ceasefire, and specifically on the M23 to hold further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures. Rigaria wikiragwo asenkwane yo muraibu ensomoske William Ruto no twikira omweri obwekionga chinsa ibere asenjira yobwikiranu namange turachego sanga semesa ikionga chinsa inyo butko bwarero igotoskare chenkoro kwa Clinton Ndigi Abigail Nyanchama kuri studio ya kabere na ero ene kyamari ne chipichango chara senjire rengia.